Merry Christmas. Ye. Merry Christmas. Christmas ò ang nvrø̀m nø Gvray shúng nø wa lòng ye. Yalòng nø nøngmaq tékaq í nøt taq rí ló nì we mòngkà ciq dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 3 tot 16 ciq taq chaqdvp dvda nòe. Ang kaq kv́m vsvng kagǿ ínìgø màmvng nø dvciq lvpat gønshaq lónlv́m dvpvt angcè lùngzà pè zí daqì høqshaq nì Gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshìe. Wakà yakà nø Christmas ò ang nvrø̀m angò shvni íe. Yalòng rvt nøngmaq nø dèní yadø kø̀ngǿm rashà lòng íe. Gvray Gvsvng nø angcè lùngzà tiq pè wa vda we. Nøngmaq dvpvt shí dvzv́rlv́m rvgaq tø̀m svng dèzv́r ra yv̀ngshà. Yalòng svng dvdvm rǿ nì we rvdù íe. Nøngmaq làdv́ng íshà nìnø angcè nø angcè gø vnícè gø vdá ínìgø vsvng tiqrì dvpvt shí dvzv́rlv́m nø tiq gǿ svng gø nøngmaqí dvzv́r mvkam lúng. Wedø rvt nø Gvray Gvsvng angò shúng nø yalòng nø nunggup vkàí dvshvng mvtømshì. Wervt nø Gvray shúng nø wa lòng nø vtv́ngshaq reng we shúng nø íe. Shúng nø yalòng svng dvdvm rǿ nìnø jejú dǿ mì nø oqà wàlv́m dvpvt yadø kø̀ngǿm rashà lòng íe nvmchv̀ng íe. Yadø reng we shúng nø í rvt nø darì dvgvp Switzerland mung theologian wa tø̄ we dvmø̀ mvsø̀n paqzí vdè tø̄ we tiq pè Karl Barth wa we tiq pè vl yà. Yapè nø 1900 mvzuqnøng dvgvp vtv́ngshaq shv̀ng yà ngì we svra gvbà íe. 1962 nøng taq ang nø American mung svng theology Gvray Gvsvng tvrà kolv́m lecture wàlv́m dì ráì kvt ang nø University of Chicago yv́ng svng tuq ráì. Wekvt mvme gǿ dvkømshì nø wepèí shø̀ nø we dvmø̀ mvsø̀n kà svng dashì yà ngì we lv̀ngdøm weyv́ng kø̀m we zòngcè tiq pè rep lúngì nø svra pè a. Ya nàí shø̀nglúpshà we dvmø̀ mvsø̀n taq kèní shvngbe vchvk vtvng nø kakà íe. Dètashà wa rø nòe wa. Wekvt nø Yesu ngà svng shúngshìe shànshér kàru taq wae. Wakà yakà íe yakà mvdv̀m nø dvgá mà. Pamwa ni nø yakà nø cv̀mré kèní nøngmaq svng shèngøt yv̀ngshà mvkón gø mvkón yv̀ngshà rvt nø yúyú cèmbàcè chvt dvchvng dvda mì. Gvray Gvsvng ang shúngnøt nø yakà taq mvcheqshà íe. Wa nø wepè èshø̀n yà. Jø̀ngjǿng Gvray Gvsvng shúngnøt dang shø̀n lúngì dvgvp nø nøngmaq svng pv̀n kàí Gvray shúngnøt svng shø̀n mvgǿ mì. English kàí gø mvgǿ mò, Rvwàng kàí gø mvgǿ mò, Thai kàí gø mvgǿ mò, Myen kàí gø mvgǿ mò. Gvray shúngnøt gǿ mò wekà nø Greek kà, Helleni kà tiq kà wa í yà. Yalòng nø nàmaqí kagvp we tánøng dø, dø tiq dvchá agape wa we shúngnøt yalòng íe o. Wervt nø angmaq kà taq nø Gvray shúngnøt dvtdvt wedø shø̀n shvla we í rvt nø kagvp ang shvr kàru nø Helleni kà Greek kà yvru yà ngà lùng íe wvng dvdvmòe. Gvray shúngnøt agape wa we Gvray shúngnøt dang èshø̀n lú ngò kvt kèní nø kadø ínìgø shø̀n mvtømshì. Nøngmaq nø vsvng tiq gǿ svng shúngshàì nìgø tiq gǿ svng nø té shúngshàì nø tiq gǿ svng nø cv̀m dø shúngshàì. Nøngmaq nøt í dø mvwáshì gǿ svng nø mvwv́mshàì mvshúngshàì. Iwe Gvray Gvsvng shúngnøt nø wedø mø̀í. Vsvng shvlá gǿ svng gø, màshvlá gǿ svng gø, vsvng mvkv́m gǿ svng gø, dvchá tiq mvnøng shúngshì we Gvray shúngnøt íe. Yalòng rvt nø Vkàng Yesu nø cv́ngzàcè shvléshì nø Betlehem mvrèng nø shøq dvzv́rshì yv̀ng lòng íe. Shúng Gvray Gvsvng ó shúngnøt èshø̀n lú ngò kvkvt kèní nø nøngmaq tiq dvciq gòng í nø gvgòng mvdø̀ngshì. Gvray Gvsvng ó shúngnøt nø vmø̀l lv́m mà. Cv́ngzàcè ó shúngnøt nø tiq ni nø vmø̀l daqe. Cv́ngzàcè ó shúngnøt nø vgvt vdvt v̄le, vtvng dvrøt v̄le. Gvray Gvsvng ó shúngnøt nø vtvng dvrøt màvl. Shvngbe svng shama, shamnaq, shamvshé, shamòng shvngbe svng dvchá tiq mvnø̀ tiq mvrén shúngshì we Gvray Gvsvng shúngnøt svng wa we íe. Wervt nø mvkún tiq gø̀m taq yadø shø̀n yà ngà. Ang kíngnøng vlev̄m nìgø nv̀m dø svr pè Gvray gòng shv̀ng svng shvtàlv́m angni màlev̄m wa shø̀n yà. Nv̀m dø svr pè Gvray wa kà nø vtv́ngshaq shvla nø nøngmaq svng shúngshì pè Gvray. Ang dvgòng dvshvnglv́m nø angni beni màvl wa shø̀n yà ngà. Wervt nø Gvray Gvsvng ang shúngnøt svng nøngmaq mònggàng kàí mvgǿ mò, kadø shø̀n nìgø mvgǿ mò. Wervt nø darì dvgvp, AD 1000 nøng dvgvp Yoda svng tiq pè nø nøt mvriq we tiq pè íe. Ang nø Meir ben Isaac Nehoria wa tø̄ò pè í we. Nøt mvriq lúng kvt nø wedø gvlashì nø svng shvt rvt nø kwv́ng tiq kwv́ng vrūng yà ngà. Í we we pè tiq ni nø shìá mì. Shìá mì mèpvng we kwv́ng dvshìrlv́m wa nø dìá mì nø dø̀ntám pà yv́ng kedv̀n ang dungcè tiq lùng í Gvray shúngnøt te dang dvzv́ng kà tiq lùng vrū yà ngà. Yalùng taq kèní California State Pasadena wa tø̄ò we myuq taq vl we svra tiq pè Frederick Lehman tø̄ò pè 1917 nøng taq Gvray shúngnøt tvrà yadø vrū yà ngà. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. Wa nò yakà nø ring vtvng we shúngnøt, Gvray shúngnøt wa kà íe o. Yakà nø nøngmaq ò zàywà buk taq chaqdvp shø̀n òe, shø̀n màshvla rvt nø kadø shø̀n ò ma wa nìnø ring vtvng we Gvray shúngnøt kadø gø dvshvng mvdømshì. Muqlàng kùrne mvdv̀m té hange. Zùpv̀ng dv̀ng jø̀m gø lø̀m mvle rø nòe. Gvray shúngnøt vrūlv́m nø bònggin zì nø nvmuq dvrá wàì nø mèsò nø muqlàng gwaqlàng wàì nø shø̀ngtø̀ng dv́ngte nø rūtv̀ng wa wàì nø mùnggàng taq vl we vsvng lú íe shvngbe íe rūì nìgø Gvray shúngnøt vrūì we í nvmuq dvrá gø bvtne. Muqlàng gwaqlàng taq gø Gvray shúngnøt vrū mvcv́ng wa shø̀n yà. Cv́ngzàcè kà í yadv́ngte wa shø̀n shvlá lé Gvray shúngnøt dang èshø̀n lúng nø. Gvray shúngnøt dang nø yayv́ng kèní làì dø nø kà gǿ í gø shø̀n mvgǿ mì shø̀n mvshá bǿshà. Wervt nø yadv́ngte reng we, yadv́ngte rvnaq we Gvray shúngnøt rvt nø Gvray Gvsvng nø cv́ngzàcè shvleshì nø cv́ngzàcè shøqò døní Mari gúng taq kèní Betlehem mvrèng vshøq dvzv́rshì yà ngì. Yalùng svng dvdvm rǿ nìnø yalùng svng dvdá mì taq sórí oqàe wàì nø Gvray Gvsvng kaq shvring shvtàlv́m ang svng dvgòng zílv́m dèní yà nìe nvmvchvng rìe. Inìnø pàwálv́m Gvray Gvsvng nø cv́ngzàcè shvleshì rà yà ngì ma. Gvray Gvsvng í gúng ní tòng tuq kadø rvgaq tø̀m svng mvdi yv̀ng wa shø̀nlv́m vle o. Gvray Gvsvng í gúng ní rvgaq tø̀m svng di yà ngì pà í nìnø nøngmaqí Gvray Gvsvng kaq høm mvlónshì. Gvray Gvsvng í nøngmaq svng gvhøm màshvla. Wervt nø Gvray Gvsvng nø nøngmaq nvng høm shvla we shàgúng shvleshì yà ngì lòng íe, yalòng nø nvmbat tiq íe o. Gvray Gvsvng nø nøngmaq nvng vhøm shvla we shàgúng nøngmaq í dv̀ng wa shvleshì yà ngì lòng íe. Pàwálv́m wedø íe wa nìnø nøngmaq nø mvrà a lì vsvng íshàe. Gvray Gvsvng nø shànshér vtvng pè íe. Gvray Gvsvng í, ang í gúng ni nøngmaq svng dì yà ngì pà í nìnø, Gvray Gvsvng ang gudá í we shá nì nìgø angò shànshér lù ngì nøngmaq shvngbe svng chom dvyóm èshá nì, nì we íe. Pàwálv́m wa nìnø yalùng nø Bóngv́m kàru 33 tot 28 ciq kèní 20 ciq taq yadø shø̀n. Moshií Gvray Gvsvng kaq svng shìnà shvgùng ngà Gvray lashì daqì kvt. Ngà svng nà mvshv̀m shè yv́ngá dètá nà vl daq kvt nø. Ngà shvlv́ng lùng gø nà zv̀ngzv̀ng dvzv́rlv́m íe, ngà bø̀ng Yehowa gø nà zv̀ngzv̀ng dvshv́nglv́m íe. Jejú zí rà lùng nø zø̀ng dvknge, dvshá zá rà lùng gø zang dvknge, wedø ínìgø ngà mvshv̀m svng nà yv́ng mvlonshì. Pàwálv́m wa nìnø ngà mvshv̀m svng yà ngò we vsvng kagǿ ínìgø cónshì mvlónshì shí rà wa shø̀n yà ngà. Yakà dø tiqdvchá Sina shìgùng gø Israel dvcì cèrì vl dvgvp. Shì Gvray Gvsvng vl we shìgùng pà svng Gvray Gvsvng yv́ng mvyǿ we í dvzǿngshì nø mvdìlv́m dvrøt èwàò. Dvrøt mvlélv́m rvt tèka mò. Dvrøt lebǿò we, lebǿò nø Gvray vl we shìgùng svng vnvpshì yv́ng gø nø vsvng gø shì ràe, nìnà gø shì ràe. Wedø vl yv́ng. Gvray shànshér pè í rvtnø, mvrà nvng nvngv̀nshà í rvtnø. Wedø Gvray í gúngshì dì yà ngì pà í nø nøngmaq yv́ng svng vtó màshvla. Gvray svng vnvpshì gø mvrà màshvla. Gvray gø nøngmaq yv́ng svng vnvpshì màshvla. Yalùng rvtnø Gvray Gvsvng nø shàgúng dvshøpshì nø dì yà ngì lùng íe, nvmvchvng íe. Filipi kàru 2 tot 7 ciq taq wa nìnø Gvray Gvsvng mvmø̀rshv̀m vl nø Gvray nvng dvchá reng we ínìgø Yesu nø ang dvgòng shvyǿmshì nø vshuq mø̀rshv̀m dvchøpshì. Sorry, pv́ngtø̀mcè mø̀rshv̀m shvmvtshì daqí wa nø shø̀n yà ngà. Vrá Hebru kàru 2 tot 9 ciq taq wa nìgø muqlàng dvzv́r nø Gvray Gvsvng í Yesuí pv́n yà ngà rì í we ang svng nø muqlàng dvzv́r werì lv̀ngpv́ng wa gø vcep dvzv́r bǿà wa. Yalùng nø nøngmaq dvpvt ang cepshì yà ngì lùng svng wa rì íe. Vrá ang kadv́ngte cepshì yà ngì ma wa nìnø Betlehem ang shøq dvyà ngà dvgvp. Ang nø muqlàng rvgaq pán pè svng mv́n dvmø̀ í rvtnø koqkv́m koyv́ng dvtuqshì nø koqkv́m koyv́ng shøq dvzv́rshì rà pè íe. Ang nø wamà dvgòng vl we Yerusalem wamà yv́ng shøq dvzv́rshì rà pè íe. Wedø ínìgø vsvng kagǿí gø paqtiq gø mvlá nò we mvrèngcè Betlehem yv́ng shøq dvzv́rshì yà ngì. We mvdv̀m nø vsvng kagǿ gø mvshøqò we nvngwà niq shø̀ngwà ngà we nvngwà kong taq shøq dvzv́rshì yà ngì lùng. Nøngmaq svngzà wàngcè gǿ vrv̀m lv̀ngpv́ng gø cepshì daqì lùng íe. Yalùng nø nà dvpvt ngà dvpvt cepshì daqì lùng íe. Yalùng svng dvdvm rǿn we angni íe nvmvchvng rìe. Ang yadv́ngte cepshì yà ngì kèní nø nøngmaq gø cv́nshì ràe, nøngmaq gø cepshìlv́m dvpvt gø íe. Nvmvchvng wedø ínìgø Yesuí Maria daqshà we dvbùshv̀ngkà chotchv́ng tvrà nø paqzí vdè dvpvt gø í we dvtànlv́m dvpvt pùrné mí paqzí vdè mèjirì svng dvtan yà ngà nø Yesu shøqò yv́ng svng shøq yà ngà. We mvdv̀m nø Yesu shøq yà ngà we dvbùshv̀ngkà nø koqkv́m dvpvt gø í rvtnø mèji pèlá koqkv́m Herod yv́ng svng dì nø Herod svng gø dvtan dvta yà ngà. Wekvt nø Yesu shøq daqà we dvbùshv̀ngkà chotchv́ng tvrà nø vsvng í mvyv́mkéò we vsvng, vsvng í vsvng gø mvsónò we vsvng dvpvt gø í we dvtànlv́m dvpvt Betlehem rvgaq vyv̀ng roqrì. Betlehem rvgaq vyv̀ng roqrì nø vsvng í pà, vsvng í gø mvlá nò we vsvng lú yáí wa tø̄ò vsvng í. Werì svng muqlàng dvzv́r tongtuq dì daqì nø dèní Dawi mvrèng taq namaq dvpvt shvngshú tiq pè gv̀m bøà. Ang bø̀ng nø Vkàngpè Kristu íe wa nø vl daqà wae. Wervt nø nvmvchvng rìe. Yalòng nø tvngshaq dvbùlv́m shvngkà íe. Vkàng Yesuí nø vcep vtvng dvtvng taq vl rì svng gø røn lónlv́m dvpvt, vhvng vtvng dvtvng taq vl we koqkv́m svng gø røn ke lónlv́m, paqzí vdè rì svng gø angò dvbù shvngkà dvshvnglv́m dvpvt, ang shvlé shvlé í rì svng dvdvnshì yà ngì, werì svng dvda yà ngà lòng nø Gvray Gvsvng nø cv́ngzàcè shvléshì nø cepshì yà ngì lòng rvt íe wa nø nvmbat tiq nøngmaqí dvdvmlv́m íe, nvmvchvng íe. Nvmbat vní taq nø cv́ngzàcè a lì we zìdvng yv́ng høq cepshì daqì lòng yvpà walv́m íe wa nìnø cv́ngzàcèí ang svng vtō lónlv́m dvpvt, Vkàng Yesuí gø nøngmaq svng nøngmaq nvng dvhǿmshì lónlv́m dvpvt, Vkàng Yesu gø nøngmaq nvng vzǿm shvlalv́m dvpvt íe wa shø̀n ò. Roma kàru taq 3 tot 23 ciq taq wa nìnø shvngbe beí mvrà wàò nø Gvray dvgòng rønteò wa we tiqkà rì. Yakàí dvta nò we nø Adam Ewa ní mvrà wà yà ngà ní kèní vsvng nø vcep vtvng dvtvng svng vjá yv̀ng we. Gvray Gvsvng í èpv́n yv̀ngshà we zìdvng màhàm bø̀shà. Gvray Gvsvng í èpv́n yv̀ngshà zìdvng taq vpǿ dvmà pǿ bø̀shà. Nvmvchvng rìe, yadø wa kà yv̀le. Wervt nø vsvng tiq maqí shvró nvng vsvng kà shvbung angkvt angkvt shø̀n nø we namaqí gø ètà nønge o. Lo. Vsvng tiq gǿí shvró svng mèréò rvt dvbvng mèyø nø wuri èzø̀ mò kvt kèní. Shvró nø ang svng dvbvng mèyø lòng mvcé mò rvt nø èmá nø èkè nø. Wedø rvt nø shvróí dvbvng lónlv́m shvróí gø, vdèí dèbá ngò lùng svng vtó lónlv́m svpvt nø kadø wa rà. Shvró shvléshì ràì mø̀í mà. Shvró shvléshì kvt wa nàí gø shvró kà èzá lú ngòe, shvróí gø nà kà svng zá lú ngòe. Shvróí gø nàí ang svng dvbvng mèyø lùng svng céng lú ngòe. We Parasi vcep vtvng íshà we mùnggàng vsvng kaq svng chv́nglv́m dvpvt Vkàng Yesu nø cv́ngzàcè vcep vtvng vcep yv̀ngshà we cv́ngzàcè shvléshì yà ngì lòng íe, nvmvchvng íe. Vrá svng Vkàng Yesu Gvray Gvsvng dvmø̀ cv́ngzàcè shvléshì yà ngì we vshø̀m mvtú wa mvtú nø cv́ngzàcè tvrà tèng lónlv́m dvpvt íe, namaq nø kànzá íe wa nø ngò, kànzá lónlv́m dvpvt íe wa shø̀n. Lo kà shvbung shø̀n nìnø shà pvtut mvzà dvr we tiq gø shà tvng shà zà nø shà kéò nø rvlà we gø svng kànzá mvlónshì. Wedø rvt nø Vkàng Yesu nø nøngmaq cv́ngzàcèí vhø̄ mò we shaq cv̀mlv́m ang pv̀npv̀n tèng lv́mlv́m dvpvt ang nø shàgúng shvmvtshì daqì lòng íe. Wervt nø Hebru kàru 4 tot 15 ciq taq yadø shø̀n ò. Kadø íe wani nøngmaq vdáì we shvrongshu pè nø, shvrongshu pè nø Yesu svng wa we íe ò. Nøngmaq shaqcà mì tvrà rì taq nøt nà mvsháò we shvrongshu nø mø̀í. Ang nø dv́ng vrv̀m taq nøngmaq dø tiqdvchá dvløt we vhǿ mò nìgø mvrà màvl we shvrongshu lè vdáì we íe. Yaciq taq chaqdvp dvta nø Vkàng Yesu rvgaq tø̀mø vl yà nø ang gø gvchàngré. Gvchàngré svng dvløt lv́m pv̀n shvngbe ang í vhǿm yà wedø í nìgø ang mvrà màvl. Wae. Wekvt nø cáng í dvløt nò dvgvp gø vm mvyǿ ra pv̀n dvpvt dvløt nòe. Wekvt nø Vrá vsvng í yòm rá dang gø dvløt nòe. Pàmà jìnø zungmuk Yerusalem wamà zungmuk yv́ng shøshø lvbø lún yv́ng kèní dèjá shv̀m shvshǿ kàrú taq wa nìnø ang dvzv́r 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 rò nø nà lúngsvng mà nalv́m dvpvt muqlàng dvzv́r í we dø nà bòn daqe wa yalòng í vdø wa kà mø̀í we vsvng í yòmò kà shø̀n yòmò. Wekvt nø wekvt gø vsvng í dvnøt mvdv́ng lúngà kvt nø mùnggàng shvngbe yv́ng shø we shvgùng zø yv́ng shø lò nø yà rì shvngbe ngà o íe, mø̀n dvgòng shvngbe ngà o íe. Nà hǿng we kopshì nø ngà svng ènòng ngà kvt kèní yarì shvngbe nà o íe. Vl yà ngà lùng nø vdá mvgàm lv́m dvgòng shv̀ng lv́m. Wekvt nø vmíng vnà vlv́m yadv́ngte dvløt yà. Tiqpv̀n tiqpv̀n í vpv̀ng Yesu svng dvløt mvlón yà ngà. Wervt nø vrá tiqciq taq yadø wae. Kadø íe wani, yalòng nø 2 tot 18 ciq íe. Kadø íe wani ang nø dvløt we vhø̄ mò nø dvshà yà ngì rvt dvløt we vhø̄ mò rì kaq angí dvbvng ló nòe. Vkàng Yesuí dvløt we vhø̄m yà ngà lùng nø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng svng kàn záì nø shvngbe angí shà yà ngà. Wervt nø nà dv́ng nà léshìvm kvt mø̀í nø nàí mvrà èwà bǿò kvt nø nà nøt èléngshì nø Gvray Gvsvng kaq mvrà nà shvngshì kèní angí cé ngàe. Angí mvré zàe we angí gvlv̀ng daq vroqàe. Wervt nø 1 Yohan kàru 1 tot 9 ciq taq yadø wae. Nøngmaq mvrà rì nøngmaq vchv́ngshàì kvt nø nøngmaq mvrà èchotnaì nø nøngmaq mvdøng mvmá nì we í dv́ngte svng dvshvng ngàlv́m Gvray nø kv́m mvrv̀m nø døngman pè íe wae. Vkàng Yesuí nøngmaq shaqcà mì lùng dv́ng mvtén yà ngò pà í nø angí dv́ng kànzá mvlón yà ngò pà í nø vsvng mvrà mènà roqàe. Wedø rvt nø nøngmaq kàlv̀ng vléshì bǿì nìgø nøngmaq nøt vwv́ngshàì nø dóngbanshàì nø Gvray Gvsvng kaq Vkàng Yesu kaq vroqshàì kvt kèní nø Vkàng Yesuí nà roqàe. Yadø í we cv́ngzàcè tvrà tenlv́m tvpvt ang nø cv́ngzàcè shvléshì yà ngì lò vmvt vshø̀m lò íe. Yesu cv́ngzàcè shvléshì yà ngì we ang mvtu lv̀ngdøm lùng vbì lùng wa lùng nø shí shvla we gùng shvmvtshì yà ngì we íe. Gvray nø shí màshvla. Wervt nø ang cv́ngzàcè shvléshì yà ngì lùng nø nøngmaq dvpvt shìlv́m dvpvt shvléshì yà ngì lùng íe. Nvmvchvng íe. Pàwálv́m Gvray Gvsvng nø màshí mvdaq ma. Mùnggàng vsvng chv́nglv́m dvpvt nø Gvray Gvsvng màshíshaq gvwá mvbø̀n ma. Gvray angò dvrá taq mvbø̀n. Pàwálv́m wa nìnø nvmlat nvmvng kàru 2 tot dvta nò dø tiqchá. Gvray Gvsvng í Adam nvng Ewa ní svng shvlá lùng nvng màshvlá lùng vwál shálv́m shǿngtø̀ng taq kèní ang shí nø mè vmshì ní ècøq bǿshò ní taq nø jø̀ngjǿng shí ràe. Vl yà ngà kà nø vwá wa dø shø̀n ò rì gø angò kà ciq íe. Gvray kà ciq svng mvtá bǿà rvt nø shí ràá mì. Gvray Gvsvng í nø shàgúng gø shìlv́m mèpvn yv̀ngshà we shàgúng nø shí rà yv̀ngshà. Nøngmaq shàgúng shì we í gø Gvray Gvsvng ang shv̀mná gø nøt svng dvshøm mvló nø. Wervt nø Gvray Gvsvng ang shv̀mná høq nøt svng dvshøm nø mùnggàng vsvng kaq chotchv́nglv́m dvpvt nø Gvray lap kèní wa shvlae. Rvgaq tø̀m vsvng lap kèní wa màshvla. Paqzí vdèí gø wa màshvla, dikbàn ní kùí gø wa màshvla, mùnggàng kòkám í gø wa màshvla, dvgòr màndán í gø wa màshvla. Gvray angí wa shvlae. Gvray ang shì yv́ng kèní wa rvgaq tø̀m vsvng ò mvrà dvkvm wa lón we tvrà Gvray Gvsvng í gvn yà ngà rvt nø Vkàng Yesu nø wedø màshí mvdaq yà ngì. Wervt nø zv̀n dvtot tot kàgvp ang lí bàn taq Vkàng Yesu nø shì weí ang shvwi shvyø̄ò weí cv́ngzàcè mvrà wv́m daqò dang, shvmáò daqò dang nø bàngzì wà yà ngà nø vsvng tiq gǿgǿí mvrà wà gǿ kvt nø dv̀ngchè Shvwi yv̀ng shvwi nvng wa shvwi wedø. Lá ngò nø mvrà shvmá yà ngà. Wedø ínìgø welùng í mvrà mvshvng. Tv́n gø mèpvng gø vleshì bø kvt tv́n gø nìnà shvt nø ang shvwi shvyǿ ràe. Wedø rvt nø, Hebru kàru, 2 tot, 9 tot, 22 ciq taq shvwi shvyǿò we màvl kvt nø mvrà chotnàlv́m tvrà gø mvchaq wa nø shø̀n yà ngà. Wervt nø Vkàng Yesu shvwi shvyǿò we màvl yv̀ng pà í nø nøngmaq mvrà chotnàlv́m tvrà pà tot màvl wa shø̀n nø. Wervt nø lv̀ngdø̀m ciq Hebru kàru 9 tot 12 ciq taq yadø wa. Vkàng Yesu nø tv̀ngchè shvwi nvng wa shvwi gø mø̀í dø ang vdè shvwi lá ngò nø shànshér rà svng ang tiqkvt wa gùngá mì weí nøngmaq dvpvt dvciq lvpat chotshv́ng we bv̀nlì wa dang bǿà wae. Yalòng nø tv́ngshaq dvbùlv́m dvbù shv̀ngkà íe. Yalòng rvt nø nøngmaq nø Gvray Gvsvng kaq svng oqá wae nø jejú dø mì nø ang svng shvréng shvtàì we nø yalòng rvt íe. Toshaq pungí mvkon mèkon nønge vl bǿà, vl bǿshà dø tiq dvshaq. Namaq nø gv̀msùng mèzí nøng nìgø mvkon ràe le Gvray Gvsvng kaq svng shvréng shvtà we mvkon mø̀í mà. Wedø rvt nø angí dvng, nøngmaq o lobv̀n pè wedø nunggun mèzí rvt tété wa dèní svng dø gø mvkon nìnø Gvray Gvsvng kaq oqà wa rà we. Wedø íe le nvm nvm. Lo Gvray Gvsvng í nøngmaq svng jà dvng. Shvla we nunggup vkàí shø̀n mø̀n tø̄mshì. Rì e wa yv̀ngshà. Inìnø Gvray Gvsvng kaq svng jejú dø mì we ang svng oqà wae we dvtanlv́m dvpvt nøngmaq pàlvwà wae. Gv̀msòng zí nìgø gv̀msòng gø ang wae. Rvgaq tø̀m pø̀ zí nìgø pø̀ gø ang í mv́n yà ngà rì wae. Inì kapà zí nìe. Nøngmaq shvngbe gǿ vrv̀m Vkàng Yesu gvzá lon mvyǿ we vdáìe, talung vdáìe. Welòng nø ngà nà nì mvsø̀n íe. Wervt nø nàí dèní nà dènøt cv́nshìlv́m, nà shvbyoshìlv́m, shvlv́m mèkà mò we nà gv́rshì we nøt mvsø̀n shvngbe gø røt wa Vkàng Yesu svng dèní tvlé kvt kèní nø Vkàng Yesu vtv́ngshaq nøtshø̀m nø dvbù we Krismas gønpaq Vkàng Yesu svng zí lòng íe. Wervt nø dèní wedø wàlà lóní wvng nø tiqkà ní cè nònggùn zí mvyøng we nø yà yv̀ng nà ròe.